are saying now we are sitting at 12.4 million, and that returns the expanded unemployment rate of 42.6%. Inani labantu abaswele ingqesho linyukile kwikota yesibini ngokwengxelo yeziko leenkcukacha-manani leli. Ukabelo Kwamanda ulahlile kwisikhundla njengosodolophu kwisixeko saseRhawutini emva kweveki zothethathethwano ngesi sikhundla. Iqela belimele eli kwimidlalo ye-Olimpiki eParis Team South Africa ligalelekile kwisikhululo senqwelomoya samazwe ngamazwe i-OR Tambo International ngale ntsasa. Kodani mzikantu siziphekile sazibonda ngoku lilixa lokuba sizophule singaphosanga maseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Inani labantu abaswele ingqesho linyukile kwikota yesibini. Iziko leenkcukacha-manani leli libonisa ukuba izinga lentswela-ngqesho linyuke nge-33.5% kule kota lisuka ku-33.9% kwikota yokuqala. Inani labadandatheke kukufuna imisebenzi linyuke nge-4.8% xa kuthelekiswa nekota yokuqala. Uqosho lweli luyaqhubeka nokutsala nzima ukudala amathuba emisebenzi. Iziko leenkcukacha-manani leli iStats SA lithi linyuke nge-158,000 inani labantu abaswele ingqesho nokunyuse inani labangasebenziyo laya ku-8.4 million xa kuthelekiswa nekota yokuqala. Kunjalo inani labaphelelwe lithemba lokufumana umsebenzi linyuke ngo-147,000. Let us look at the expanded unemployment rate. We are saying that those 8.4 million using the narrow definition, plus the 3.2 million discouraged work seekers, plus another 800,000 who didn't look for employment for other reasons than discouragement and would have taken up employment had it been available. We are saying now we are sitting at 12.4 million. And that returns the expanded unemployment rate of 42.6%. So we can see that we have almost 10 percentage points of a difference between the official unemployment rate and the expanded unemployment rate. Ukanti ke izinga lentswela-ngqesho linyuke nangona kubekho ingqesho yethutyana ngexesha lonyulo kwaye nokuthi xa kodanyacimi wombane kucingwa ukuba kunyuse intshukumo zoqoqosho akuncedanga ncam. Usodolophu waseRhawutini Ukabelo Kwamanda ulahlile kwesi sikhundla oku kulandela umsinandozele weengxoxo bezikhokhelwe yi-ANC nezihlahlela indlela yokuba eli qela libuyele kwiofisi kasodolophu kwesi sixeko. Isithethi sikasodolophu waseRhawutini Ukabelo Kwamanda sithi umhla wokulahla kwalo sodolophu uza kuba sisigqibo sombhexeshi webhunga likamasipala waseRhawutini. Johannesburg Councillor Kabelo Kwamanda has today submitted his resignation to the Speaker of the Johannesburg Metropolitan Council. This is in line with the political engagements that have taken place over the past weeks and which have been largely informed by the new political architecture of governance in the country following the 29 May 2024 national and provincial elections. Mayor Kwamanda will continue to serve as a councillor in the Johannesburg Council and has expressed his appreciation to the residents of Johannesburg, including the employees of the city, for their support during his time and tenure as the executive mayor of Johannesburg. Kulandela umtyangampo wengxoxo phakathi kwamaqela alawula ngenkazathi nokoyanyaniswa nesigqibo solawulo ngobambiswano kuzwelonke. Umbutho i-Action SA ulamkele ngezandla ezishushu inyathelo lokubeka phansi kosodolophu waseRhawutini. Usihlalo walombutho eGauteng uFunzi Ngobeni uthi ukulahla kwalosodolophu kuza kuvula indlela eya ekwatisweni kwenkonzo kubahlali. Uhambise wathi kudala behlaba ikhwelo lokuba arhoxe kwesi sikhundla.
Kusweleke abantwana bomzi omnye kwisikolo samabanga phantsi Everton Primary School esibukeng kumazantsi eRhawuti. Isebe lezemfundo eGauteng linqwanile ukuba ngenene aba bafundi basweleke ngomvulo emva kokusiwa kwigumbi labagulayo esikolweni. Kutyholwa ukuba aba bafundi baka grade 3, 4 kunye no grade 5 batye ipapa neebiscuits baze basela nobisi ekhaya phambi kokuza esikolweni. Teacher of one child that is in grade 4, brought the child in the staff room to indicate that the child is not well, and they actually called the parent and the emergency services. While they were still waiting in the staff room, then another child, from the same family came also, indicating that she's not well. And the third one, in few minutes was brought into the staff room as well. They were all rushed to a local clinic, and unfortunately they were then declared dead, at the clinic. Our psycho support team will be going to the school, first thing this morning. They will start with the process of supporting, the school community. I'm talking about the learners and to the family. Our employees will be supported by our employee wellness. They will take them through the process, and same with the Tsakani school, the same support there. Kwalapha ezindabeni Iqela umkhonto wesizwe KwaZulu-Natal ziyaziphika izityholo zongabikho komanyano nozinzo ngaphakathi kulo. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithe Inani labantu abaswele ingqesho linyukile kwikota yesibini. Iziko lenkcukacha manani leli libonisa ukuba izinga lentswela ngqesho linyuke nge-33.5% kule kota lisuka ku-33.9% kwikota yokuqala. Inani labadandatheke kukufuna imisebenzi linyuke nge-4.8% xa kuthelekiswa nekota yokuqala. Iqela umkhonto wesizwe KwaZulu-Natal yaziphika izityholo zokungabikho komanyano nozinzo ngaphakathi kulo. Eliqela nelaphumelele zona voti zininzi kweliphondo alinabo ubunkokhelo obunyuliweyo susela ukusekwa kwalo ngoyisakuba ngumongameli welu umnumzana Jacob Zuma ngoDisemba. Iinkokhelo ezininzi ze-MK zishenxisiwe ezikhundleni kuquka namalungu epalamente kazwelonke ali-18 nethi athunyelwa ngongafanelekanga. Iqela umkhonto wesizwe lazuza i-45% yenkxaso yevoti KwaZulu-Natal. Nto leyo yalenza elona qela likhulu kweliphondo lilandelwa yi-IFP nge-18%. Nangona kunjalo lasilela ukuseka urhulumente wephondo. Kukho amarhe okuba izinto azimntakangqika kweli qela kukho ukhuthwa-khuthwano ngaphakathi. Kwincwadi ebhalwe ziinkokheli zethutyana zengingqi ibhalelwa inkokheli kazwelonke mnumzana Jacob Zuma nesiyibone ngawethu siyi-SABC ezinkokheli ziphakamisa imiba eliqela ezixhalabisayo zikwathi zilahlwe kwesinomhlwa zingafakwanga nakuluhlu lwasepalamente. Umhlalutyi wezopolitiki uNjingalwazi Bheki Mngomezulu uthi balingakhawulezi ngokuya enkomfeni eliqela. I-MK ithi asenziwa amalungiselelo enkomfa nakubeni ungaqingqwanga xesha lokuyibamba. Eliqela likwathi lisazimisele ukuqhubela phambili nenyathelo lokucela umngeni iziphumo zonyulo jikelele lwangomeyi. Idabi lezomthetho phakathi kweqela lezopolitiki i-MK Party kunye neziko losasazo SABC kwinkundla ephakamileyo yaseGauteng malunga nokusetyenziswa kwegama elithi urhulumente wobumbano i-GNU limiselwe ngolwesine. Oku kusemva kokuba omabini lamaqela enikwe ithuba lokucwangcisa onke amaphepha adingekayo nanjengoko i-SABC ifake uxwebhu lwayo lwempendulo olufungelweyo ngokuhlwa kwayizolo. I-MK Party yafaka amaphepha angxamisekileyo kwinkundla ngoJulayi icela umngeni ngokusebenzisa kweli ziko losasazo igama elithi GNU. As we all woke up to an answering affidavit this morning, my lady,
And well, that then, Maledi, brings about a situation where obviously we would need to reply to the so-called answering affidavit, and I'll explain later why I called it so-called. And if your leadership is so inclined, I had an informal discussion with my learned friend. We would then request to reply by midday tomorrow, and file heads of argument, if any, by 6 p.m. In our case, it would be supplementary heads because we filed on the basis of the unopposed. If your leadership would then be inclined to hear us at 11:30 on Thursday. Luyaqhubeka uphando nolungena nzulu ngokubhubha kwabantwana abangama-21 kwindawo yentselo eNyobeni Scenery Park eMpuma Koloni ngonyaka ka-2022. Ngaphambili oyisakuba ngu-DJ kule ndawo yentselo uLuhlumelo Ulana ubuqukumbele ubungqina bakhe. Bayaqhubekeka ngokunikeza ubungqina abo zabe kwindawo yentselo xeshikweni kusenzeka isiganeko sokubhubha kwabantwana pha eScenery Park kwindawo yentselo kuthiwa yiNyobeni. Amangqina amabini uLuhlumelo Ulana ugqibile yena nowayeyiphangela phayana xeshikweni kusenzeka esi siganeko asebenza njenge-DJ echaza ukubana noko engqina ukubana bengekho indawo yokuphuma yesibini esithi bana bayibikhona noko la meko yokugilana phayana ngeyaba ngcono kuba ke ngoku sakunzima abantu bezama ungena abanye bephuma abanye abantu bephela besonzakala kude kwaphulwa neefestire abanye bezama ukuphuma xa omnye ingqina esithi bana bekusetyenziswa iphepper spray phayana ingqina lesibini uChumanco Mvolontshi esithi bana iye yasetyenziswa iphepper spray nayo wayiva emehlweni akhe kwade wanyanzelisa uba makasiwe isibhedlele iFresh lapha eMonti esithi ubana noko la mini zayimini embi kuye ekakwazi ukubana ayidescribe ngendlalani esithi bana kayinqoneli nabana onothi wayipha ubulela nje ukusinda. Inkqubo zenkundla zisaqhubekeka apha eMdantsane sizithathe ezintambo sizibuyisele kuni eGauteng. Umfama osakhulayo waseBloemfontein eFreystata unethemba lorhwebela amazwe ngaphandle imifuno yohlukeneyo neziqhamo ukutsala umdla wothengiso lwehlabathi jikelele kwisivuno sakhe esinemibala engaqhelekanga. uLindiwe Moroka utyala indidi zemifuno iziqhamo nobusi. Waqala kancinci uLindiwe Moroka ukuba ngumfama wezinambuzane kwiminyaka emihlanu edlulileyo ze akaphinda wajika. Lo mfama uzifundisileyo uyakuchwayitela ukuqala izinto ezintsha ukuba nesivuno esinemibala eyahlukeneyo. uMoroka neqela lakhe bathe gqolo nokuzama iintlobo ngeentlobo zezivuno. Here you are at my farm, Lanje Agribusiness, and we do vegetables, exotic vegetables and fruits, herbs and honey. So right now I'm holding my exotic veggies. So these are my colorful rainbow blend carrots. They are your normal veggies. As you can see, this is a normal carrot, just in different colors. Imisebenzi yale fama ibalulwa njengenqaphisa ngokumandla. Ihectares ezine zomhlaba awuqeshe kunina wakhe aziyoneli intshisakalo nobugcisa obuqulethwe ngulosomashishini. Uthi udinga umhlaba obanzi nangakumbi ukulandelelela nokuphumelelisa amaphupha wakhe asezinkwenkwezini. I'm a creative person and I love to experiment. So this was just the right path for me. Kambe ke usapho lukaMoroka luzange lumlindele ukuba ngalandelelela ikhondo lokuba ngumfama. Baneqhayiya ukuba ngamangqina okukhula kwakhe okuntama ikamva eliqaqambileyo kwelicandelo. It was in 2019. Then from 2019 she started there at the back, and then slowly but surely she kept on moving, shocking everyone. Kananjalo uMoroka uneqela labasebenzi abahlanu bethutyana nabasebenza ngamaxesha athile onyaka. Nanjengoko umama wakhe ekhulele kwifama akambandezanga ukumane emchubela amava ingcebiso nolwazi, kodwa le ndlela ayingomhlaba owehlayo kwaphela. Water, transport, funding.
funding. It's been such a hard challenge for me to get funding. Ukanti ke nanjengoko eliliqaphela lenyanga yamanina elinina lisakhulayo eliqina umqolo ekufezekiseni umbono walo licebise abanye basetyhini abanomnqweno wokwendelisa ingqambu ekufuyeni nasekutyaleni njengamafama ukuba bathabathe inyathelo lokuqala ngokholo bengenazintandabuzo. Ngoku masithi tsixada kumagqabantshintshi ezithe zaqaqamba kwihlabathi siziqale eIndia. Ogqirha base-India babambe uqhankqalazo benyanzelisa ubulungisa nokhuseleko emisebenzini okukulandela ukudlwengulwa nokugwintwa kogqirha obesekuqeqesho eKolkata. Uthi sinyanzelisa amagosa olawulo ukuba aqhube uphando de kubanjwe abadlwenguli abakwangababulali abangenalusini. Waqu eBarcelona bangaphezu kwama-47,000 47,000 abantu base-Europe abasutyelwa mvila lokufa bengayolelanga ngenxa engqatsini yelanga ukususela kunyaka uphelileyo. Amazwe aphala phambili ngamaGrike, eBulgaria, eItaly naseSpain. Qakatha qelele eBrazil. Kuntlitheke inqwelomoya kwasweleka abantu abangama-62 62. Ingcali ziphanda unobangela wale ntlekele. Xa siqwela ingqokoqo eSouth Korea, le njana usekho izingela iincukuthu neentakumba kwizikhwama zeembaleki, abadlali, amagosa kunye nabalandeli abebezimase imidlalo yeOlimpiki eParis. 입국자분들이 캐리어를 열고 좀 이제 짐이 ukuqoqwa kwezikhwama bekusenziwa ngabantu ngaphambili kwaye akukuhlanga ukuvula iimfihlo zabantu, kodwa le njana iwenza ngcono lo msebenzi. 훨씬 더 이제 장점을 가지고 있다고 보실 수 있을 것 같습니다. Ukususela nyakenye ikhulile inkxalabo ngezinambuzane ezifumaneka kweli lizwe qongqololo. Ukanti ke ngoku njengesiqhelo ngeli xesha sinayo intatheli yethu ezobuchwepheshe uSandile Hlangani esiza kumngcambazisa ngezamaqonga onxibelelwano. Sandile, siyakwamkela. Yeyiphi imiba etrendayo? Malikuxelele namhlanje okokuba nangona nje ixesha elininzi ku-social media platforms kukuba mnandi, kwenziwa mnandi kukuba izinto esithetha ngazo ku-social media zizinto ezakhayo. Uzawukhumbula ngexesha apho besisiya kwi-vote besicebisana singabantu ukuthi ngawapha amaqela esingawavotela, sizibeka izizathu. Kodwa masiyithethe into yokokuba ku-social media kukho lento kuthiwa i-toxicity. U-social media ngamanye amaxesha akalungi. Kuye kuthiwa ke uba ungumntu onentliziyo encinci ungangeni ku-social media. Into ebalulekile masithethe le nto kukuba sizawuyazi ukuthi kukho le nto kaMiss South Africa isaqhubeka isatrenda le hashtag emva kokuba ewinile Miss South Africa, ngoba uzokhumbula ukuthi aba bantu bebethi bagxeka la Miss South Africa bebesithi akangommi wase-South Africa, abanye babo abakholisekanga ngulo Miss South Africa ukhona okanye ukhethiweyo. Yile nto ndithi ke ngamanye amaxesha uye ungazazi ke okokuba mawuxhase abaphi abantu abathetha ntoni ngantoni ngobani. Itsho ke loo nto leyo ikuxelele ukuthi kutheni le nto kukho i-hashtag ethi SA Media, ngoba nele SA Media okanye iintatheli ziyagxekwa ngendlela ezithi ziripote ngayo okanye zizichaze ngazo ezi ndaba, ngakumbi ezi ziphakathi kwe-South Africans ne-Nigerians. Okwesithathu ke sizawuyazi okokuba uKelly Khumalo uyatrenda. Enye into ebalulekile mabakatrenda uKelly Khumalo kukuba elaa tyala likaSenzo Meyiwa libuyele ekhoti, kwaye abantu abaninzi bathi kufikelele ixesha lokokuba uKelly Khumalo makabanjwe. Masiyivale ke ngezi
ezimnandi esisizaziyo kokuba namhlanje abemi boMzantsi Afrika bamkela aba abantu bebehambile baye Paris kwi-Olympics. Namhlanje ke bayavuya bavuyisana nabo nominister ukhona OR Tambo. Itsho ke lento isibeke ekutheni zezi video ke abantu bazisherayo zabantu be-Olympics aba babuye Paris bevuyisana nabo ke i-South Africans. Simambe ngazibini kwesandile. Ukanti siyabuya kwakhona ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa de kubelile ixelizayo kamnandi.